بنية القبول وتمام كل سلام مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفينا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم سمي الأرواح جميع أهل بيت الكرام الصحابة والقرابة والتابعين وتابعين إلى مدن خصوصا على سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني خليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري شيخنا وأمر بأرواحنا مرشد الشيخ محمد حسين بن عبد الغني البنجري وأصول ما فرعهم سمي الله رجل من مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا والزنقوك علينا أجمعين ثم الأرواح جميع أخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا الأرواح المؤلف ولسندنا إليه أن الله الكريم تغشانا وتغشانا ورحمة المغفرة وعلى كل نية نصلي إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. لا يلزم من ثبوت الخصوصية أي ما يخصك الله به من القوة والقدرة على التصرف في المكونات والكشف عن أحوالها وغير ذلك عدم وصف البشرية كفقر وضعف وعجز وذل وجهل لأن الوصف البشري أمر ذاتي لازم للعبد والأمور الذاتية اللازمة يستحيل عدمها ثم ضرب لذلك مثلا من المحسوسات بقوله إنما مثل الخصوصية كإشراق شمس النهار أي كشمس النهار المشرقة ظهرت في الأفق أي نواحي السماء وليست منه أي ليست من ذاتيته. لا يلزم من ثبوت الخصوصية tiada lazim daripada tetapnya khususiyah keistimewaan ay ma yakhussukallahu bihi yaitu apa-apa yang mengkhususkan akan engkau oleh Allah dengan dia minal quwwah daripada kekuatan wal qudrat daripada kekuasaan alat tasarrufi atas memperlakukan fil muqawwanati pada alam semesta wal kashfi dan daripada terbukaan ahwaliha daripada keadaan-keadaannya wa ghairi dzalika dan yang lain-lain daripada itu adamu wasfil basyariyah ketiadaan sifat manusia. La yalzamu tiada lazim arti kada lazim kada musti kada pasti kada selalu kayak itu bisa kayak itu bisa kada nah itu maksudnya apa itu min subutil khususiyah daripada tetapnya khususiyah adamu ketiadaan nah kayak itu kayaknya anunya fa'ilnya daripada yalzamu itu ya adamu di bawah atas ketiadaan wasbil basyariyah sifat kemanusiaan orang-orang nang sudah parak lawan Allah orang-orang toh sudah parak lawan Allah itu diberi Allah mereka itu
keistimewaan. Orang-orang nang sudah parak lawan Allah. Paraknya itu tentunya karena ini berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan ilmu dan amal, dengan bimbingan gurunya. Lalu orang-orang yang sudah mujahadah, orang-orang yang sudah riyadhah dan lain-lain lalu inya parak lawan Allah, maka diberi Allah keistimewaan. Nah, keistimewaan ini diistilahkan di dalam ilmu tasawuf itu dengan khususiyah. Jadi ada ngarannya baisian khususiat. Jadi khususiat tadi apa? Keistimewaan nang diberikan oleh Allah kepada orang-orang nang disayanginya, orang-orang nang dicintainya. Nah, khususiyah itu macam-macam. Nah, kayak itu tulah pulang tak. Jadi napa orang khususiyah itu modelnya, contohnya, jawabannya dahulu macam-macam. Ada nang zahir, ada nang batin. Kayak itu dahulu tulah pulang pembagiannya ta. Kalau nang zahir itu seperti sebahagian karamat-karamat nang diberikan Allah kepada para wali-walinya. Ya contohnya macam-macam, ada nang kawa berjalan di atas banyu, ada nang kawa sakajap mata kamakah, ada nang kawa tarabang kayak burung, macam-macam nah. Ada nang kawa merubah batu jadi emas misalnya aja tah, dan lain-lain lah. Nang makanan sedikit jadi banyak. Itu karamat karena telah zahir. Ada nang batin. Nah, nang batin ini kada kelihatan. Seperti tabuka hijab. Seperti ditolongi Allah, diberinya taufik hidayah, diberinya ilmu laduni, diberinya ilmu ma'rifat dan seterusnya. Walhasil kelebihan-kelebihan nang kada didapatkan oleh orang biasa, kada didapatkan oleh orang awam. Lalu ujar ulama bilang para kekasih-kekasih Allah itu apabila kebanyakan amalnya zahir, maka diberi Allah, ini kebiasaan benar aja bang, kebiasaan dah. Apabila para kekasih Allah tadi, para orang-orang ahli ibadah, orang-orang yang mendekatkan diri kepada Allah, para muridin, para salikin dan sebagainya, apabila ibadahnya itu kebanyakan zahir, maka diberi Allah khususiyatnya zahir juga. Tetapi apabila kebanyakan ibadahnya itu batin, maka diberi Allah khususiyatnya batin juga. Nah itu kebanyakannya kayak itu. Jadi ada orang, ini kada tapi banyak, tapi apa secara zahir mungkin ibadahnya biasa-biasa aja, kayak itu kada terlalu berhimat benar, tetapi secara batinnya banyak, ini dijaganya hatinya musyahadah, dijaganya muraqabah, macam-macam tafakur dan sebagainya. Lalu diberi Allah keistimewaan di batin juga kada kelihatan juga pulang. Jadi jangan dikira orang nang kada ada khususiat secara zahir, belum tentu, boleh jadi ada khususiat secara batin. Tetapi nya kada tahijab lagi lawan Allah, diberi Allah ilmu laduni dan sebagainya, diberi Allah Ta'ala mukasyafah ngarannya, musyahadah ngarannya dan lain-lain. Itu bagian daripada khususiat juga. Bahkan ada orang-orang, sebahagian orang-orang nang kaduduanya gawian itu digawinya, ibadah zahir dikuatinya, ibadah batin dikuatinya, maka diberi Allah khususiat kaduduanya, zahirnya ada khususiat, batinnya ada khususiat. Nah kayak itu pulang tak. Cuma juga pulang di sini nih nang penting juga untuk kita pahami bujur-bujur bahwa ketika orang beribadat itu niatnya kada boleh supaya mendapat khususiat. Tetapi niatnya adalah ikhlas semata-mata karena mendekatkan diri kepada Allah, karena melaksanakan tugas kita sebagai hamba Allah. Biasanya malah orang-orang nang ikhlas inilah nang diberi Allah khususiat tadi, baik batin ataupun zahir. Adapun orang-orang nang niatnya beribadat hendak khususiat, boleh jadi malah kada dapat apa-apa daripada Allah. Kenapa? Karena inya kada ikhlas. Bilanya kada ikhlas, kada diterima oleh Allah amal ibadahnya, datang di mana inya baparak lawan Allah. Jadi walau beribadat tetap jauh daripada Allah. La yalzamu, dan sesudah orang dapat khususiat tadi pulang tulah orang sudah diberi Allah khususiat, baik khususiat zahir
atau khususiyat batin atau kadu-duanya. Nah, kada musti, kada pasti orang yang sudah mendapatkan khususiyat bahwa hilang sifat-sifat kemanusiaannya. Kada, tetap aja nangaran manusia, tetap aja manusia. Jadi dari satu sisi inya memang berbeda lawan manusia, karena inya sudah dekat lawan Allah, diberi Allah macam-macam keistimewaan, tetapi bukan berarti dari sisi lain ampih jadi manusia, tetap aja sifat-sifat manusia nang lain ada aja. Nah, itu maksudnya hikmah nang sedang kita pelajari. Nah, kayak apa maksud sifat-sifat manusia? Ya masih aja menyelawas kada makan lapar juga, nyelawas kada minum haus juga, kayak itu. Dan biasalah urusan-urusan dunia nang lain, kadang-kadang garing, kadang-kadang sehat, kadang-kadang sedih, kadang-kadang senang dan seterusnya, kadang-kadang hendak kawin, hendak beranak dan macam-macam lah urusan-urusan manusia itu biasa, karena memang sidin beliau itu manusia juga. Dan jangan kita mengira bahwa orang-orang yang sudah dekat lawan Allah dan sudah diberi Allah khususiyat maka hilang sifat-sifat basyariah, hilang sifat-sifat kemanusiaan. Kada lazim, kada pasti. Dan walaupun kadang-kadang ada diberi Allah Ta'ala diantaranya tadi perbedaan-perbedaan, nang sifat-sifat manusia sebahagian daripada sifat-sifat manusia dihilangkan, seperti orang misalnya 2 hari 3 hari kada makan kelaparan, beliau mungkin kada kelaparan, ada nang seminggu, ada nang 10 hari kada makan. Nah, itu bagian, cuma kada pasti kayak itu, kada mesti harus kayak itu. Atau tahan misalnya kada guring berbulan-bulan misalnya bisa aja terjadi kayak itu karena Allah memberikan keistimewaan, tetapi kada pasti. Jadi nang kayak itu kada itu arti layal zamu tadi, kada lazim itu artinya kada pasti, bisa terjadi bisa kada, menurut Allah hendak memberi keistimewaan kayak itu bisa, tetapi bila Allah kada usah. Jadi jangan sampai itu wali apa masih makan aja juga lagi, kada kayak itu nangaran wali itu bisa aja makan juga, kadang bila wali itu kada makan lagi, apa itu wali maka kawin pulang misalnya, ya biasa aja nangaran manusia kawin. Rasulullah aja kepalanya daripada wali-wali, kepalanya daripada nabi-nabi, kepalanya daripada para rasul, sidin masih kawin aja, sidin makan, sidin minum, sidin guring dan sebagainya. La yalzamu min subutil khususiyah, tiada lazim daripada tetapnya keistimewaan, ay ma yakhussukallahu bihi, apa-apa yang mengkhususkan akan engkau oleh Allah, bihi dengan dia, kembali kepada makna lah, minal quwah daripada kekuatan, wal qudrah daripada kemampuan, alat tasarruf atas memperlakukan fil mukawwanat di dalam segala makhluk di alam semesta. Diberi Allah kelebihan-kelebihan tadi, apakah macam-macam. Ya contohnya tadi bebaya dijapainya batu berubah jadi emas, itu tasarruf ngaranna itu. Cuma kada mesti saban kalian juga bang kayak itu tuh lah. Atau apakah lagi nya minta pertolongan lawan Allah, ditolongnya Allah. Atau wal kashfi an ahwaliha, terbuka segala keadaannya. Jaka misal apa ngarannya rumput misalnya aja toh bepadah, lawan sidin ulun ini ngaran rumput khasiatnya gesan aja misal kayak itu. Wa ghairi dzalika, dan apapun keistimewaan lah. Cuma diantaranya juga nang perlu kita ketahui tadi. Pertama tadi kan kada boleh kita beribadat niat supaya dapat khususiyat, kada boleh. Seandainya kada diberi Allah tuh orang sudah dekat lawan Allah, lalu kada diberi Allah, kada nampak artinya atau khususiyatnya, ya kada apa-apa juga, karena memang tujuan kada khususiyat. Kemudian ini nang penting juga diketahui, seandainya tuh orang sudah diberi Allah khususiyat, maka tutupilah khususiyat itu bukan untuk diungkai-ungkai, bukan untuk ditampai-tampai, bukan untuk diagak-agakakan, bukan untuk dipamer-pamerkan, kada kayak itu. Makanya ada kata-kata para wali-wali Allah juga, satrul aurati wajibun wa satrul khususiyati aujabu. Menutup aurat itu wajib, maka menutup khususiyat itu lebih wajib lagi.
Kenapa? Karena memang sifat orang-orang, salah satu tanda bujur orang dekat dengan Allah itu sifatnya adalah tawadhu. Tanda orang bujur-bujur itu dicintai Allah, kekasih-kekasih Allah, mereka itu adalah sifatnya khumul. Tawadhu, khumul itu artinya ketujuh bersembunyi, ketujuh merendahkan diri, ketujuh pamer, karena memang kada mencari apa-apa di dunia. Mereka mencari di sisi Allah, jadi malah kada hendak dimuliakan orang, kada hendak terkenal, kada hendak dipuji-puji orang. Nah, kada lazim tadi bahwa orang yang sudah tetap khususiyah diberi Allah, adamu wasfil basyariyah, ketiadaan bersifat dengan sifat-sifat manusia, kada mesti bisa aja tetap sebagaimana manusia nang lain. Bila inya lawas kada makan tadi lapar, kadang-kadang gering juga dan sebagainya. Kafakrin, dan bisa aja juga fakir. Jadi kada mesti nang orang pada satu waktu misalnya pernah sidin menjapai beto tadi lalu berubah jadi emas, kada nang beto sakahandak boleh dijapai jadi emas, japai jadi kada boleh jadi, karena di hari lain tetap jadi beto juga sekali-sekali bisa terjadi. Tetapi bisa juga 2-3 kali bisa juga. Cuma nang jelas orang-orang nang itu kada ada menginginkan dunia lain lawan kita nang masih kuat nafsu ini bebaya ada kayak itu tadi bola luar dijapai taros hendak benar sugih dan kada mau tuntong kayak karun aja lagi kada. Karena mereka itu zuhud kepada dunia, dinampakkan Allah pada satu waktu ketika parlo, imbahnya kada parlo lagi, kada apa-apa lagi. Contoh kisah siapa itu, salah satu wali Allah Ta'ala, Malik bin Dinar kalau kada salah itulah, atau Ibrahim bin Adam, kada yakin. Ketika sidin parlu benar untuk menyeberang laut atau sungai nang genal kayak itu tuh kapal. Lalu sidin bapadah lawan tukang kapal tadi, bolehlah aku umpat menyeberang, ujar orang boleh tapi bayar berapa aja sidin? 2 dinar. Maaf bener aku kada berduit aja sidin 2 dinar, kada ada bisian duit sama sekali. Jar orang kada kawa, ayo pian cari dulu 2 dinarnya ada, silahkan berbuat. Maka turunlah sidin dari kapal itu, sambahyang 2 rakaat di pantai, lalu mengangkat tangan berdoa, ya Allah, ulun diminta orang duit 2 dinar, ulun kada ada beisian, tetapi pian banyak benar beisian. Bari ulun 2 dinar, tiba-tiba aja berubah pasir di sekeliling sajadah sidin jadi duit dinar tadi, jadi emas. Dijumput sidin 2 buting, lalu berjalan berubah babulik sisanya jadi pasir, dijurung sidin lah kepada ngarannya kapten kapal nahoda kapal tadi nang 2 dinar. Contoh nang kayak itu tadi tak kada nang kayak kita mau melihat sabarataan jadi emas langsung mencari kantongan langsung kada. Itu tanda orang-orang kekasih Allah memang kada ada hubud dunia lagi di dalam hati. Itu contoh sedikit daripada bagian daripada khususiat yang kadang-kadang disebut juga dengan karamah. Amrun khariqun lil adah. Jadi sudah itu bang, fakir pulang kada dapat duit pulang tuh biasa aja kayak itu telah. Jadi kada mesti para wali-wali Allah aribillah tadi harus sugih. Wadha'fin, lemah orangnya, kada kawa apa-apa. Nabi kita aja kan pernah dilimpari orang kada kawa melawan sidin, ya kalau lah sewaktu di Taif. Nah itu biasa, tetapi kadang-kadang ini diberi Allah kekuatan dengan pasukan yang sedikit mengalahkan pasukan yang banyak. Jadi tagak terserah Allah Ta'ala aja lagi bilainya dilakukannya. Jadi bilainya kada. Cuman nang ianya apa mengingatakan bahwasanya kita ini hamba. Itu diantara kesimpulan yang penting lah. Mengatakan bahwa hakikat dari kita itu hamba, artinya bilanya ditolongi Allah maka kuatlah kita, bilanya kada ditolonginya kembali kepada sifat kita, lemahlah kita. Jadi sifat kita, sifat basyariyah tadi fakrin, dha'fin, fakir, dha'fin, lemah, ajzin, tiada kuasa, zulin, hina, wajahlin, jahil, bodoh. Itu diantara sifat-sifat asli kita berapa tuh 5 buting tuh fakrin, fakir, dhaif, ajaz, zul, jahal. Jadi lawanannya kalau fakrin itu lawanannya ghina, kaya, dha'af itu lawanannya kuah, al-ajaz itu lawanannya qudrah, dan kemudian zul lawanannya iz, jahil lawanannya ilmu. Li'annal wasfal basyariyah, nah ini alasannya kenapa tadi maka kada lazim ketiadaan sifat basyariyah.
li annal wasfal basyariyah amrun zatiyun lazimun lil abdi. Nah ini alasannya, ini yang penting juga kita perhatikan di sini. Karena sifat-sifat manusia itu adalah amrun zatiyun. Itu adalah perkara zat kita, perkara hakikat diri kita. Lazimun lil abdi, itu lazim bagi hamba. Inilah nang selalu menyertai hamba, kada pernah berpindah. Jadi kita supaya tahu diri inilah, jadi jangan salah pahamnya banyak orang nih ilmu, mencari ilmu mengenal diri. Nah sekalinya sama dengannya iya diri seorang, iya Allah Ta'ala, itu sasat. Ilmu nangka itu mengenal diri, iya diri kita, iya Allah Ta'ala, itu sasat ilmu nangka itu. Kalau hendak mengenal diri itu nang bujur, iya ini nah, nang jelasnya ada kitabnya, ada hitam putihnya. Diri kita itu adalah hamba. Itu hakikat nang kada pernah berubah-ubah. Lah kada pernah hamba itu jadi Tuhan, itu kada pernah Tuhan jadi hamba, kada pernah. Jadi itu supaya kita ketahui kedudukan kita, atau supaya tahu kita ini duduknya di mana. Ngaran kita itu hamba. Salawasan itu ngaran, itu arti amrun zatiyun lazimun lil abdi. Jadi makanya sifat kita itu kebalikan daripada sifat Allah. Kalau Allah Ta'ala tadi ghina, maka sifat kita fakir. Allah Ta'ala kuwah, sifat kita dhaif. Allah Ta'ala qudrat, sifat kita ajaz. Allah Ta'ala iz, sifat kita zul. Allah Ta'ala ilmu, sifatnya sifat kita jahil. Nah ketika ada nang sifat-sifat Allah nih nampak sebahagian di diri kita, kan seperti kita kaya, seperti kita kuat, seperti kita kuasa, seperti kita mulia, seperti kita alim, itu karena Allah nang menolongi, Allah tajalli ngarannya dengan sifat-sifatnya kepada kita. Timbullah nang disebut dengan khususiat tadi. Karena parak lawan Allah, lalu diberi Allah khususiat ngarannya. Tetapi itu bukan milik kita, khususiat itu bukan milik kita, itu milik Allah, diberi Allah atau diinjami Allah satu mat sebagai tanda benar aja bahwa ini bujur sudah ikam parak lawan Allah. Adapun sifat asli kita itu kada pernah hilang. Nah ini pentingnya pelajaran, inilah diri kita nang sebenarnya. Jadi supaya kita tahu diri. Nah tahu diri itu ya ini tadi. Nah pegang diri kita hamba. Diri kita adalah hamba dengan segala kekurangannya. Walau diberi Allah keistimewaan setinggi-tingginya, anjakannya kayak kita nang selain daripada Nabi, nilai selain daripada Rasul, atau sampai jadi wali kutub sekalipun. Dan itu setinggi-tinggi lah sudah makom pangkat derajat nang kita ketahui itu Qutbul Aqtab, ngarannya paling tinggi sudah Qutbul Ghaus. Tetapi nang ngaran hamba, tetap hamba, kada pernah jadi Tuhan. Ar-Rabbu Rabbun wa in tanazzal wal abdu abdun wa in taraqqa. Nah itu kaidah sudah. Al-haqaiqu la tanqalib, kada pernah berubah. Itu kita tekan-tekan itu nang ngaran ilmu makrifat nang bujur di situ tuh. Jangan sampai karena kita anta umpat-umpat pahaman nang salah lah tadi tah nang iya zat hamba, iya zat Allah, hakikat zat hamba, zat Allah. Hakikat sifat hamba, iya sifat Allah. Kayak itu kada-kada kayak itu toh pelajaran nang bujur kada kayak itu. Walaupun karena di dalam satu keadaan nang disebut musyahadah ngarannya toh ketika sudah dibuka akan hijab sebagaimana nang kita pelajari sebelum ini kalimat sebelum ini kita boleh kisah dikit saja. Apa bacaannya tah nang kalimat terakhir sebelum wa ma'lumun.
Nah, anna halatas syuhudi yaghibu fiha al-waliyu an hissihi wa an basyariyatihi wa la yalzamu min dzalika fana'uha wa lidzalika qala la yalzamu min subutul khusus. Ya ada kalau di situ tah. Nah, akhir pembacaan kita minggu lalu tah. Coba kalau diperhatikan tah. Memang di dalam keadaan syuhud, ketika orang dibuka akan hijab lalu nya musyahadah, hatinya, mata hatinya memandang Allah, pada waktu itu yaghibu fihal wali an hissih, hilang wali itu daripada perasaannya. Dan itu ngarannya wahdatus syuhud. Jadi seandainya ada istilah wahdatul wujud, ujar guru, itu maksudnya adalah sebagai perasaan benar saja. Syuhudnya nang satu. Hambanya tetap jadi hamba, kada pernah hamba berubah jadi Allah. Jadi jangan sampai memaham wahdatul wujud itu dengan menyatu hamba lawan Allah, manunggaling kawula Gusti. Nah kayak itu istilahnya tuh. Lalu hilang syariat, itu sesat. Dan kalau wahdatul syuhud tadi memang pada saat dibukakan hijab itu hilang cahaya di dalam kebesaran cahaya Allah tuh, hamba itu kada merasa lawan dirinya lagi. Pada saat musyahadah itu yaghibu fiha al-waliyu an hissih. Tetapi karena bilangnya sudah tabulik kepada dirinya kembali pulang supaya bedanya apa nah wahdatul syuhud lawan wahdatul wujud. Di wahdatul wujud tuh kada bersyariat lagi. Ilmu sabuku. Jadinya kalau di dalam wahdatul syuhud itu, jadi kalau kita menggunakan istilah wahdatul wujud juga, ai bimakna wahdatul syuhud kayak itu makalah hanta, supaya syariat kada pernah hilang. Jadi an hissihi wa an basyariyatihi, tetapi wala yalzamu min zalika fana'uha, jangan pernah difanaakan salajur. Jadi fana itu cuma pada perasaan bener aja. Ketika kita model contoh dunia itu ketika kita keasikan melihat menyaksikan sesuatu, fokus memperhatikan sesuatu, lalu kita kada sadar lawan diri kita sendiri, itulah nang disebut fana. Di situ aja tuh tatap cuma pada waktu tertentu kada sadar, kada merasa. Jika contoh diikuti nyamuk betis tuh, kada sadar karena keasikan melihat tinju misalnya aja tuh, tuntung tinju sudah hanyar merasa bebial-bial hibak betis. Nah itu fana ngertnya tadi tuh, fana di dalam pertandingan tinju. Nah kayak itulah orang lagi musyahadah tadi ketika dibuka akan hijab, bukan berarti berubah jadi hilang sama sekali, menyatu hamba lawan Allah, kada kayak itu. Li'annal wasfal basyariyah, nah karena nangaran sifat basyariyah, sifat manusia ini, sifat kehambaan ini amrun zatiyun, ini adalah perkara zatiyah, lazimun lil abdi, itu melazimi bagi hamba, kada pernah berpisah selama-lamanya. Dahulu, sekarang, akan datang. Dahulu, sekarang, akan datang. Selama-lamanya. Dahulu itu kada bapa mulaan, akan datangnya kada bapa habisan. Pulang tau karenanya umpat lawan Allah. Tapi tetap nengaran hamba kayak itulah keadaannya. Kan kadimnya Allah Ta'ala berarti yang diketahuinya ada di dalam ilmunya kan hamba kita nah. Dan kadim juga kalau secara ilmu sebelum diadakan Allah dengan kun fayakunnya nah. Dan itu kada pernah hilang selama-lamanya kayak itulah tadi. Jadi supaya ini penting nah, li'annal wasfal basyariyah amrun zatiyun lazimun lil abdi wal umur zatiyatu, dan perkara-perkara zatiyah nang kayak ini nang hakikat kita nih, bukan Tuhan, hamba tetap hamba tadi, bukan Tuhan, itu al-lazimatu yastahilu adamuha, itu mustahil berubah, itu mustahil berpindah, mustahil dan hilang. Nengaran fakir salawasan tetap fakir walau kita di surga sekalipun. Itu hakikatnya kayak itu. Cuma ketika di surga misalnya lalu diberi Allah macam-macam tadi kekuatan dan kudrat dan kemuliaan, itu tetap aja milik Allah, tetap aja milik Allah. Namun diberikan kepada diri kita tetap sifat hamba, kada berubah. Summa, kemudian ini untuk mempermudah pahaman kita inilah summa daraba lidzalika misalan, lalu memberikan untuk
permasalahan ini sebuah perumpamaan minal mahsusat, walaupun ini bukan sesuatu nang kawa ditangkap panca indera, cuma karena mungkin bagi sebahagian orang sulit memaham, lalu diberi contoh nang kawa ditangkap panca indera, lalu dikiasakanlah ke situ. Apa contohnya? Innama masalul khususiyati, hanya saja perumpamaan khususiat itu, keistimewaan yang ada di diri para wali tadi, ka isyraqi syamsin nahari, seperti terbitnya matahari di siang hari. Jadi kita mengumpamakan asalnya kadep malam, lalu tak tiba sampai karena waktunya terbit matahari. Napa nang terasa ketika terbit matahari, nang asalnya kadep berubah jadi terang benderang. Nang asalnya hitam pekat gelap, tiba-tiba aja berubah jadi berwarna-warni, penuh dengan cahaya. Ay kasyamsin naharil musyriqati, seperti cahaya seperti matahari di siang hari yang bercahaya, yang terbit. Zaharat fil ufuqi, lalu nampak di ufuk. Ufuk itu ada nawahis sama tepi langit. Tiba-tiba timbul di tepi langit sebelah timur, makin naik semakin teranglah alam semesta. Wa laysat minhu, laysat minal ufuqi, laysat min nawahis sama, jadi hu-nya kembali kepada al ufuk. Laysat itu kembali kepada matahari. Matahari muannas, ufuk muzakkar. Ai laisat min zatiyatiha, bukanlah itu daripada zatiyah, daripada diri ufuk. Jadi berarti apa alam semesta aja, itulah bumi aja, itulah kita ringkasakan bahasanya nih. Jadi bumi, langit bertemu lawan bumi. Bumi itu sifatnya kayak itu aja Bumi itu sifatnya terangkah, gelapkah? Nah itu pertanyaan sederhananya gitu. Bumi itu sifatnya terang atau gelap? Jawabannya sifatnya gelap. Jadi bumi itu gelap, bumi itu kada bercahaya. Nang terang itu apa? Jawabannya matahari. Nah ketika matahari terbit, maka bumi nang mantuk gelap tadi berubah jadi terang. Itu terangnya karena apa Karena bumi sekarang sudah berisian cahaya, atau karena dapat sinaran dari matahari? Jawabannya karena dapat sinaran dari matahari. Buktinya apa Buktinya karena bilanya matahari tenggelam, babulik ke asal pulang, yaitu kadep pulang. Ya kalau lah, jadi supaya kita paham Nah kayak itulah kisah hamba tadi. Hamba itu lemah. Lalu ketika Allah Ta'ala tajalli kepada si hamba, lalu kelihatan kuat dan sebagainya. Jangan pernah mengira bahwa kekuatan itu milik kita. Jangan pernah mengira kemampuan itu milik kita, kekayaan itu milik kita, kealiman itu milik kita, kemuliaan itu milik kita. Kada, itu milik matahari. Tadi bilainya ampeh tajalli, hilang kembali kepada asal. Bahkan sampai sebenarnya kepada wujud. Wujud kita itu daripada tajallinya Allah Ta'ala. Amannya boleh kembali kepada ketiadaan pulang. Supaya menyadari itu, jadi jangan dikira bumi ini bercahaya, buktinya ini kelihatan, ini habang, ini hijau dan sebagainya. Itu pinjaman dari cahaya matahari benar aja, pantulan dari cahaya matahari benar aja. Jakanya tenggelam aja matahari, sudah kada ada cahayanya lagi. Gerhana matahari hilang, apalagi jika matahari hancur, labaram tak umpat hancur juga nya kada kau lagi bertahan hidup, kada ada cahaya matahari. Nah itu perbandingan benar aja supaya kita memaham bahwa khususiat itu adalah datang dari Allah, bukan milik asli hamba. Jangan pernah hamba mengaku-ngaku bersifat dengan sifat-sifat Allah. Sifat hamba kebalikannya. Innama mathalu khususiyah, hanya saja perumpamaan khususiat itu ka isyraqi syamsin nahar, seperti terbitnya matahari di siang hari. Ay ka syamsin nahar al musyriqah, seperti matahari siang yang terbit. Zaharat fil ufuq, nampak di ufuk, yaitu arti ufuk itu nawahis sama pinggir-pinggir langit.
pertemuan antara bumi langit menurut pandangan mata kita. Walaisat minhu, dan bukanlah cahaya matahari itu daripada ufuk ini, bukan dari milik bumi. Ai lasat min zatiyatihi, bukanlah cahaya matahari itu dari zatiyah bumi. Wa kama anna syamsan nahari idza dhaharat, maka sebagaimana matahari siang apabila sudah nampak alal afaq, pada seluruh penjuru bumi, al muzlimati, yang aslinya gelap, istanarat, tiba-tiba bumi bercahaya. Wa idza gharabat, apabila tenggelam, rajaat ila haliha minal zulmah, apabila tenggelam matahari maka kembalilah bumi ini kepada asalnya daripada kegelapan. Li'anna nur, karena cahaya itu laisa zatiyan laha, bukanlah secara zat diri miliknya, dan bukan kita nang bercahaya. Bahkan bulan aja, bulan tuh kada bercahaya, bulan itu cuma memantulkan cahaya matahari juga. Jadi bulan tuh aslinya gelap juga. Dan apalagi bumi ini sudah kada berisian cahaya dan kada kawa memantulkan pulang gak itu. Bal huwa ardun wal umurul ardiyah, itu hanya cuma arad, benar aja arad itu sifat nang berubah-ubah. Karena kada sifat asli. Wal umurul ardiyah, sifat nang mendatang itu, nang bisa datang bisa hilang, la tuzilu, tiada mampu menghilangkan az-zatiyati, sifat-sifat zatiyah, sifat asli, kama marra, sebagaimana terdahulu penjelasannya. Kadza al-awsaful basyariyatu, demikianlah sifat-sifat basyariyah, sifat-sifat manusia. Al-qaimati, nang berdiri, bidzatika, dengan zat engkau. Kal faqri wal ajzi wad dha'fi, sifat kita itu fakir, lemah, ajzun, ya kadang-kadang diartikan lemah juga lah, kada kuasa. Dhaif, lemah. Syabihatun bil lail, itu diumpamakan seperti menyerupai dengan malam. Fa idza dhahara 'alaiha, maka apabila nampak atasnya, syamsut tajalli, matahari tajalli, bi an tajallallahu alaika bi sifatil ghina, seperti bahwa tajalli Allah, menampakkan Allah kepada engkau, bi sifatil ghina, dengan sifat kekayaannya, wal qudrati, atau kudrat kuasa, istanarat zatuka, maka bercahayalah zat engkau. Ai hasalalaha nurun bil ghina wal qudrah, maka hasillah baginya cahaya dengan kekayaan dan kekuasaan. Jadi karena kada ada ilmu tadi mengira inya nang kaya, inya nang kuasa, kada. Padahal itu tetap milik Allah. Wa idza qabada anha, apabila menarik Allah daripadanya, zalika rajat ila haliha, maka kembalilah kepada aslinya, nang fakir, nang lemah. Wa ila hadza asyara biqaulihi, maka kepada ini mengisyaratkan biqaulihi, dengan perkataannya, taratan tusyriqu syumusu awsafih, kadang-kadang terbitlah cahaya-cahaya matahari dari sifat-sifatnya ta'ala, Allah Ta'ala, maksudnya nyaknya nih kembali kepada Allah, ai awsafihi asyabihati bisyumus, yaitu sifat-sifat Allah nang diumpamakan dengan matahari ala laili wujudika, atas malam wujud engkau, ay ala awsafika az-zatiyah, yaitu atas sifat-sifat engkau zatiyah, diri engkau, asyabiyah, yang serupa bil lail, dengan malam. Fatazharu khususiyatuka, maka nampaklah keistimewaan engkau. Fatakunu qadiran billah, maka jadilah engkau kuasa, seakan-akan tadi napa nang hendak bawa, tetapi itu billah, qawiyan billah, kuat, mengerjakan nang biasanya orang kada mampu, seorang mampu, bihi, dengan Allah, aliman bihi, ilmunya kayak itu juga, nang orang kada tahu inya kawa mengetahui, orang nang kada paham inya kawa memahami, bihi, tapi dengan Allah juga. Wahakadha, dan begitulah seterusnya, seluruh khususiat dari itu, bidang apa aja ya tadi sudah kita bicara di awal, baik nang khususiat zahir ataupun khususiat batin. Fa idza tajalla 'alaika bi sifatil qudrah, maka apabila tajalli Allah Taala dengan sifat kudratnya, hadasa fika quwwatun, maka hadasa timbullah pada diri engkau kekuatan, ghattat ajzaka, menutupi akan kelemahan engkau. Au bisafatil ilmi,
Atau Allah tajalli dengan sifat ilmu, hadatsa fika ilmun, maka terjadilah pada diri engkau ilmu, ghattajah laka, menutupi akan kejahilan engkau. Wa hakadza, dan demikianlah seterusnya. Wa taratan, kadang-kadang yaqbidu zalika angka, Allah narik pertolongannya tadi daripada engkau, fayaruddaka ila hududika, maka mengembalikanlah dia akan engkau kepada batasan-batasan engkau. Tabulik kayak asal pulang, asalnya sugih jadi susah, asalnya alim jadi jahil, asalnya kuat jadi lemah, dan seterusnya. Asalnya hina mulia jadi hina pulang. Minal ajzi, daripada apa tadi, kada kuasa, wadhafi lemah, wal jahli bodoh, wa ghairi zalika. Fala tazharu khususiyatuka, maka tiada nampak lagi keistimewaan engkau. Walidzalika kana alaihi salatu wassalam, oleh karena itu adalah, nah ini sebagai contoh yang paling hebat sudah, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taratan yadhharu alaihi wasful quwwati wal qudrah, kadang-kadang nampak di diri Rasulullah itu sifat kuat dan kuasa. Ada wayahnya kayak itu, fayut'imu alfan min sha'in, maka memberi makan Nabi 1000 sa', 1000 liter, dijamin Nabi apa ngarannya orang tuh makanan 1000 sa'. Satu sa' itu kan sagentang fitrah, 1000 gentang fitrah. Artinya kalau Nabi memberi makan itu ada makanan sedikit lah, anak kambing. Nah, kadang kambing atau ada anak kambing saikong disumbaleh. Nah, lalu disuruh wahai Rasulullah, ini ada anak kambing saikong ya, bawai berdua bertiga lah kekawanan pian. Sekalinya napa dibawain Nabi, dalam satu riwayat itu sampai nang memakan itu sekitar 1.500 orang. Tuntung 1.500 nih dalam satu riwayat, dalam riwayat yang lain ya mungkin sekitar 350 orang. Habis makan berataan, kanyang berataan, ya tuh tersisa hibak tetap wadahnya, seakan-akan kada rugi-rugi. Nah itu napa ngarannya? Iya tuh khususiat ngarannya, atau mukjizat ngarannya. Itu amannya Allah Ta'ala nang tajalli tadi kada jadi masalah, kada jangan habis ya Allah Ta'ala, kadanya habis bang makan sampai kanyang berataan, bisa terjadi. Itu arti fayut'imu alfan min syai'in wa taratan yazharu alaihi wasful ajzi, di dalam waktu nang bersamaan, artinya di waktu perang Khandaq itu juga di situ napa Rasulullah fayashudul hajar ala batnih. Tetapi karena kadang-kadang malah Nabi kelaparan 3 hari kada danang dimakan-makan, masing-masing berataan sahabat maandak batu di parut, diikat di parut. Nabi sendiri sampai 2 biji batu. Maka tadi kawa hendak boleh makanan namanya Allah, bilanya Allah tajalli dengan kudratnya kawa, bilanya Allah kada tabulik sifat asli kita. Jadinya kadang-kadang si jahil bener aja nang ucap-ucap nang kakak itu tadi tuh, napa aja bunyi Nabi maka kelaparan, padahal jakanya hendak makan sakahendak aja. Inya kada kita Nabi kata tetap hamba juga. Atau ada misalnya orang-orang jahil juga ucap wali Allah Ta'ala napa itu aja maka gegaringan taros jakanya sudah minta pang sembuh lawan Allah. Amnya Allah memberi sembuh, amnya kada. Bahkan ada hikmah di balik bala-bala nang diterima oleh para kekasih Allah. Idza ahabballahu abdan ibtalah, asyaddun nasi balaan al anbiya sumal ulama sumal amsal wal amsal. Itu ada hikmah. Jadi kada perlu diragukan kawalian orang-orang itu. Nah, kenapa maka fakir, kenapa maka penggeringan, kenapa maka macam-macam itu kada jadi masalah. Itu nang jelas mereka itu hamba dengan segala sifat kekurangan. Nang penting kita turuti itu kayak apa supaya kita parak juga lawan Allah, itu nang penting. Ikhlas kita beribadah takarrub kepada Allah. Itu nang penting pelajaran kita di sini. Masalah kayaknya kita diberi Allah khususiat atau kada, itu kada jadi masalah. Nang penting kadang-kadang karena biar sudah diberi khususiat ya tetap milik Allah juga, lain ampun kita juga, itu hakikatnya. Kada nang imba itu kita berubah jadi hebat tuh kada. Tetap aja hakikatnya diri kita hina, kemuliaan milik Allah. Wa taratan yazuru alaihi wasful ajzi fayashudul hajar ala batni minal ju', maka mengikat batu di atas parutnya daripada lapar. Wa kadza warasatuhu
minal aulia. Kayak itulah juga pewaris Nabi daripada wali-wali, sama aja. Pannaharu, maka nangaran siang, huwa tilkal khususiyat allati zuharat alaika. Nah, jadi ini perumpamaan tadi tuh, siang itu nang diumpamakan seperti kelebihan-kelebihan yang nampak atas engkau, laisa minka wa ilaika. Itu bukan dari engkau dan bukan kepada engkau. Nah, artinya bukan datang dari kita atau bukan dirubah Allah sifat kita, ai laisa min awsafiz dzatiyah. Walakinnahu waridun alaika, tetapi datang atas engkau min hadratil haq subhanahu wa ta'ala. Fa insyaallah abqah, maka apabila Allah menghendaki ditetapkannya, dikekalkannya. Wa insya'a azalah, apabila Allah hendak maka dihilangkannya. Walidza tara ba'dul auliya, oleh karena itu engkau melihat sebagian para wali-wali fi ba'dil ahyan, pada sebahagian waktu, indahum quwwatu batshin, maka bagi mereka itu ada di sisi mereka ada kekuatan untuk mengerjakan sesuatu. Wa fi ba'dhuha yakununa ajizin. Nah, tapi di waktu nang lain mereka orang-orang nang lemah. Wa ma'ahadza, tetapi beserta dengan ini ada ngarannya syumusu anwari qulubihim, ada matahari cahaya nang di dalam hati. Nah, kalau nang ini lainan, nang ini nang cahaya di hati, cahaya ma'rifat ngarannya adalah itu nang kada pernah hilang, kada peduli malam dan siang. Wahya al-ma'arif wal asrar la taghibu kama marra, amunang itu kada pernah hilang. La taghrubu kama marra, tidak akan pernah hilang sebagaimana sudah ada terdahulu. Nah, wa innamal ladzi, jadi sudah ada terdahulu itulah wa syamsul qulub wa syamsun nahari taghibu taghrubu bil lail wa syamsun nahari taghrubu bil lail. Matahari siang itu akan tenggelam di malam hari, tetapi wa syamsul qulub laisat taghibu, adapun matahari nang ada di dalam hati kada pernah hilang. Artinya malam ka siang karena ngaran makrifat kepada Allah itu tetap aja barikit di dalam hati. Wa innamal ladzi yaghibu huwa al khususiyat allati tazharu ala zawahirihim. Nang bisa nang dimaksud di sini nang hilang itu nang nampak pada zahir tadi itu. Adapun khususiat nang di batin, nah wahya asyumus al muradahuna fala ta'aruda summa qala, maka itu jangan pernah dipertentangkan, kayak itu telah menang di hati itu kada hilang. Jadi jangan dipertentangkan, maka bunyi kada hilang, yaitu maksudnya adalah makrifat. Adapun nang di luar ini nang bisa hilang. Summa qala, kemudian beliau berkata, dalla biwujudi asarihi ala wujudi asma'ihi wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah dengan taufik hidayahnya bisa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang ada segera hilang dari negeri kita, khususnya dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita sabarataan dipelihara akan Allah daripadanya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang sakit segera disembuhkan oleh Allah, yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah dosa dan kesalahannya, diterima Allah segala amal ibadah dan kebaikannya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin shalihah hadratin nabi wa al-baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من أحوال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيب معلمينا أنه لا تزب بركاته. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفتح وشر الفتح وكرامة الفتح فرج لما يكشف الغم يا من العباد يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشر المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منهم وبطن وسوء خاتم عن بلدنا ذا خاصة عن بلد المسلمين جميعا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إن شاء الله.